Фарнӕн бадзурӕт нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ арфӕйаг ут. Нӕ абон равдыст бӕрнон ныхас арӕзт цӕуы ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты ныхас ӕмӕ национ телеуынад Осетия Ирыстоны хъӕппӕрисӕй. Нӕ равдысты темӕ у адӕмы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ демографийы уавӕр нӕ республикӕйы. Нӕ студийы уазджытӕ сты медицинон наукӕты доктор, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт дохтыр Бутаты Таймураз ӕмӕ экономион наукӕты кандидат, Дзӕуджыхъӕуы наукон центры хистӕр кусӕг, Къостайы номыл паддзахадон университеты доцент Къаберты Нодар. Ӕгас нӕм цӕут! Цӕрӕм бирӕтӕ. Нӕ абоны фембӕлды темӕ иуырдыгӕй зын дзурӕн у, иннӕрдыгӕй та кӕуыл нӕ дзурӕм, ахӕм темӕ нӕу. Мӕ мӕ фӕнды ӕрдӕй рӕстӕджы 1990, кӕд ма хъуыды 95 азӕй 2000 азмӕ куыстай нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнады министрӕй. Йӕ уӕдӕй абонмӕ бирӕ рӕстӕг рацыди, цы аивта абоны бонмӕ? Ӕвӕццӕгӕн ӕм афтӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕ уавӕр демографион уавӕр, адӕмы ӕнӕниздзинады уавӕр дзӕвгар февзӕрдӕр сты. Ног ӕнусы райдианы бацӕттӕ кодтон, ма санитарон службӕйы куыстон ӕмӕ бацӕттӕ кодтам ӕрмӕг ӕмӕ сӕ арвыстам республикӕйы хицауадмӕ. Адӕмы нымӕц Ирыстоны гъеуӕд уыдис 713 мины. Ӕртӕккӕйы та сты 673 мины. Уый ӕрмӕст ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ чидӕриддӕр цӕры Ирыстоны. Чидӕриддӕр цӕры Ирыстоны. Иннӕ нацитӕ дӕр. О, иумӕ. Ӕмӕ ахӕм тыхджын ӕрхауын адӕмы нымӕц Ирыстоны уый у тынг ӕвзӕр хъуыддаг, тынг ӕвзӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ низтӕ дӕр дзы бирӕ бахъыгдардтой, фӕлӕ уал нӕ демографион уавӕр мӕнӕ нодар рӕхуыздӕр ничи зоны Ирыстоны. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ӕмӕ амал ис, уӕд уал нын ӕй нодар радзурӕд. Нӕма, цалынмӕ байдауон мӕ ныхас, уалынмӕ хатыр хъуамӕ ракурон, телевизормӕ чи кӕсы, уыдонӕй. Нӕма иумӕ иронау терминологийӕ нӕй. Нӕ кӕд фӕрӕдион, мӕ рӕстаг ныхас рӕдион нӕ ныппарут. Дыккаг та демография нӕ цифратӕй нӕу, нӕ статистикӕ нӕу, нӕ. Мӕ статистикӕмӕ хъусын та ничего нӕу. Иу бӕстӕ дӕр нӕй, демографияйы проблема кӕмӕ нӕй. Иутӕ Уый сӕйрагдӕр у. Адӕмы нымӕц. Адӕмы нымӕцмӕ. Кӕмӕ ӕгӕр бирӕ сты, сӕ бон нӕу фӕдарой сӕ кӕмӕ цъус сты. Ерыс цавӕр стӕм? Тынг ӕвзӕр уавӕр. Нӕма республикӕйы ланыхас кӕнӕм. Дӕсӕм азы уыди сфест. 2010 азы. Мӕ мӕнӕ стӕжӕм азы. Ну, стӕжӕм азы куыд арвыстой, уӕхӕдӕг ауагътой, уӕхӕдӕг дӕр зонут. Дӕсӕм азы сфестӕй абоны онг ирӕттӕ фӕсух сты 14 мин. Мин. 14 мин Цӕгат Кавказы мах ӕндӕр ничи фӕсухи. Цӕгат Кавказы федералон округы иуылдӕр фӕфылдӕр сты Ставрополы 3% вӕрдӕг, Ставрополы 3% вӕрдӕг. Мӕхъӕлмӕ та 9 процентӕй фылдӕр. Махӕн нӕ нымӕц дӕлӕмӕ цӕуы, сыхаг республикӕ та уӕлӕмӕ цӕуы. Ирӕн растзӕгъгӕ, ма кӕмӕн ӕй зӕгъӕм. Мӕнӕ ныртӕккӕ ирӕттӕ сасыстӕм. Ирӕттӕ нӕ, Ирыстон. Хӕдон дӕр цӕрынӕн фаг иннӕ къамбӕстӕтӕй ма махӕй цъус сты территорийӕ дӕр. Фӕлӕ дзы ам иу проблемӕ и. Иннӕтӕ бирӕ кӕнынц. Мӕ мах та къаддӕр кӕнӕм мӕ. Мӕстӕй стӕм ӕркӕндженис. Татарымӕ, ӕндӕр ницӕмӕ. Мӕ ӕз зӕгъдзӕн ахӕм цифрӕтӕ кӕд гӕнӕн ис уӕд. Ныры территорийӕн Цӕгат Кавказы федералон округы, евӕт нӕ уыди округ, фӕлӕ ӕз банымадтон тизесӕдис мӕ статистикӕйӕ. Мӕ Ирыстон ахста нудӕсмӕ дуистӕзӕм азы сысты 11 процентӕй фылдӕр. 11,2 хсӕмӕ йӕ бамбарой. Ныртӕккӕ та 6 процентмӕ 60 хай шесть и шесть десятых. Иуӕндӕсӕй хсӕзмӕ. Ерӕн прогнозтӕ рӕзы ӕмӕ аразынц федералон статистикон статистикӕйы органтӕ уыдон. Цыдӕриддӕр у минус махӕн бынаты нӕ аразӕм прогнозтӕ видӕрӕвдздӕр уымӕн ничи кусы. Мӕ уым ис прогнозтӕ куы аразын, уӕд ӕртӕ вариант. Иу кӕд хъуыддаг тынг фӕхорз уа, дыккаг кӕд афтӕ абон куыд цӕуы, афтӕ цӕуы. Ӕртыккаг вариант та кӕд. Авӕр фӕвзӕрдӕр уа, нӕ? Мӕ исынч средний вариант кӕй хонынч, уый астӕуккаг вариант. Мӕ уыцы вариант кӕд сыххӕст уа, уӕд Ирыстоны адӕмы нымас 10 азы фӕстӕ, даже 9 азы фӕстӕ, ноджы фӕсох уыдзӕнис мӕ нӕ процент ӕрхаудзӕнис седмӕ. 6 процентмӕ. Ахӕм темпӕй куы цӕуа, зӕгъӕм, нӕ адӕмыхатт къаддӕр кӕнынц, уӕд 10, 15, 20 азы фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, иронау дзургӕ дӕр ничи. Иронау ныхас акӕндзыстӕм, ирӕттӕн сӕ проблемӕт, фӕлӕ ацы территорийыл нал баззайджын. Ирын мӕнӕ кӕронмӕ нӕ загътон прогноз. 14 азы, 34 год. Ирыстоны адӕмы нымӕц нӕма фӕсухуыджын 5%. Мӕ 15% чечен фӕуӕлдайджысты, мӕ 12% ингуштӕ. Мах фӕстӕмӕ дарддӕр даргъ кӕны ацы процесс. Ацы информаци фехъуыстам рӕсугъдӕй мӕнӕн тынг зын у хъусын. Цӕй аххос у, цы рцыди? Ну, фыццаг дын нӕхи аххос. Раздӕр-иу бинонтӕ иумӕ кадджын уыдысты, ӕрмӕст пайда сын бирӕ, фӕлӕ бирӕ цотджын. Ӕртӕккӕйы бинонтӕ та цас къаддӕр, уыйас хуыздӕр. Иу, дыууӕ сывӕллоны, ӕртӕ куы уа, уӕд уый земӕ стыр хъуыддаг. Кӕй бафӕрсӕм, мӕнӕ фаг нӕй, дзул фаг нӕй, хӕринаг, дзул зӕгъ, ома хӕринаг фаг нӕй, ӕхца гыццыл исӕм. Уый дӕр хъуыдиат. Фӕлӕ адӕймагӕн йӕ хӕдзары мидӕг ахӕм хъуыды куы нӕ уа, фыдмӕ дӕр, мадмӕ дӕр, хӕдзары бирӕ сывӕллӕттӕ, зӕгъгӕ, цыппар, фондз. Хиумӕ куы нӕ рахизӕм, ахӕм хъуыды нӕм куы нӕ уа, уӕд кӕнӕм бын. Ӕз ӕргом зӕгъын. Дарддӕр дӕр куы ркӕсӕм низты хабармӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ ковиды кой дӕр кӕндзыстӕм, уӕд куыд бахатыр кӕнут, бӕстӕ фесӕфтам. Афтӕ куы нӕ уавӕр, уӕд нӕ зонын. Низты ныхмӕ цы куыст ис, уым дӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хъуыдытӕ ис, цыдӕр ивддзинӕдтӕ ис, ис мӕ сӕ кӕнын хъӕуы. Ӕндӕр йе ркуыдыстӕм афтӕ конд, мӕнӕн Нодар кӕй загъта, дӕ фарн бирӕ уӕд, вот еу цӕуӕм сӕфтмӕ. Йе низтӕ райсӕм, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Йе не взаг къаддӕрӕй-къаддӕр дзурынц адӕм. Не, не гъдӕуттӕ кӕцырдыгӕй цы бавналӕм, афтӕ мӕнӕ цӕмӕй раппӕлӕм, ахӕмӕй нӕм нӕй ницы. Адӕм гӕнӕн бирӕ уой, фӕлӕ зӕрӕдтӕ уой. Мӕ цы адӕймаг куыд зӕронд кӕны, нацийӕ дӕр мӕ регионы адӕм дӕр афтӕ зӕронд кӕнынц. Демографтӕ дих кӕнынц адӕмы едмӕ гӕсгӕ, сӕ карӕнмӕ, сӕ возрастмӕ гӕсгӕ ӕртӕ кӕстӕртӕ 15-аздзон кӕусӕвы 15-ӕй фарастмӕ дуйсцӕжӕм аз мӕ дӕсмӕ дуйсцӕж азӕй уӕлӕмӕ. Кӕд 15 азмӕ чи судоммӕ дӕсмӕ дуйсцӕжӕ чи ахызти, уӕд ӕмхуызон сты, уӕд ӕмхуызон нӕ фӕсугъуыдысты цардӕн. Мӕ кӕд кӕстӕртӕ нымас фылдӕр уа, зӕрӕдтӕ, зӕрӕдтӕ бирӕ сӕрӕд, фӕлӕ ам ныхас цӕуы бирӕ гуырӕм, сӕ процентыл ӕндӕр. Уӕд хъуыддаг сомбон ӕвзӕр у. Лӕгы кӕуын ӕрфӕндджын ныртӕккӕ сывӕллӕтты нымас 15 азмӕ Ирыстоны сты 10 процентмӕ ӕрдӕг. Мӕ дӕсмӕ 20 азӕй чи ахызти, уыдон та 14 ссӕзӕй фылдӕр. Дыууӕ хатты уӕлдай сты зӕрӕдты. Зӕронд ну дӕсмӕ дыууиссӕзӕй уӕлӕмӕ. Ацы регион ис Уырысы депопуляцийӕ кӕм не ссыди никуы. Депопуляцийӕ кӕд адӕмы чи мӕлы, уыдон нымӕц фылдӕр кӕнынц ӕмӕ уыдон ацы регионы ӕнӕхъӕн Уырысмӕ, уыдонӕй мӕнӕ Дагестан, Кабарда, Чечня, Ингушетия. Ингушетия, уыдон Мамаджидола, Уырысы дыууӕ регион, иннӕты иу дӕр уыди депопуляцийӕ. Ирыстоны уыдис депопуляцийӕ байдыдта 96 азы. Мӕ 10 аз Ирыстоны чи марди, уыдон фылдӕр уыдысты 10 аз. Уыдон чи райгуырд уыдонӕй. Мӕстӕй 2006 азы цъус фӕхуыздӕр фӕлӕ бирӕ ницы. Иран сас райгуырди, зӕгъӕм, дӕсӕм азы. Дард нӕу. 10 300 Ирыстоны райгуырди. Мӕ фарон та 7270. Дӕсы 3000 къаддӕр фесты. 3000 къаддӕр чи райгуырди, уыдон. Фӕстаг 2 азы нӕм Эдди фӕуӕлдай чи райгуырд, уыдон нымӕстӕлӕ тынг цъус 500. 400 сомбонӕн бирӕ уадиссаг нӕ дӕр куыд зӕгъ куыд зӕгъай на грани депопуляции. Уӕддӕр ӕвсраллӕуӕм. Ерын ис стыстӕ рӕстӕгӕ стӕжӕм азы. Ну, имӕ стӕжӕм азы ауагътой, фӕлӕ стӕжӕм азы перепись хонынц. Мӕ Ирыстоны сы бинонтӕн исы ӕртӕ фылдӕр сывӕллон. Ӕудон сты 8 процентӕй сухдӕр, 6,7. Мӕхъӕлмӕ 36%, Чеченмӕ ӕртӕмӕссӕзмӕ цъус фылдӕр. Нӕхи аххос сты, никӕй аххос у. Адӕм иуыл Хуыцау скодта, мӕнӕ хуыздӕр цӕрӕм, мӕнӕ хуыздӕр цӕмӕй цӕрӕм, фылдӕр цӕмӕй фта, уый иу. Дыккаджы та мӕнӕ ам хъуамӕ уа цы хъуыды сӕры, фылдӕр хъуамӕ у. Бирӕ сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ ёй нал и, фесӕфти. Дыууӕ сывӕллоны кӕмӕ уа, ӕртӕ уый бирӕ у. Ӕмӕ афтӕмӕй та нӕй ирвӕзынгӕнӕн нӕй. Иу уырыссаг ныхас, нӕ абоны загъта Вина, свято место пусто не бывает. Ирыстон мӕнӕ хер куыд у, цӕй тыххӕй сӕмбырд стӕм ам, хер куыд у дарддӕр афтӕ куы ацӕуа, уӕд у не сӕфт. Херуартӕ Хурсармӕ куы бакӕсӕм, уыдон дӕр ирон адӕм сты, уый дӕр мах зӕхх у. Уыдон та бынтон ӕвзӕр сты сӕ уавӕр. Бынтон ӕвзӕр. Ардыгӕй дӕр цӕугӕ кӕнынц фӕсивӕд Уӕрӕсемӕ, стӕй фӕсарӕнтӕм дӕр. Уырдыгӕй дӕр цӕугӕ кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ сӕ райсом бон сӕ сомбон нӕ уынынц. Ирам Ирыстоны Цӕгаты цас заводтӕ уыдис, цас куыстытӕ уыдис раздӕр, ӕртӕккӕ кӕм сты? Мӕнӕ ӕдырдыгӕй куы ацӕуай, кӕнӕ рахизырдыгӕй йӕ схонӕм, сом дӕлӕмӕ цы заводтӕ уыдис, уыдон мӕнӕ цыма хӕст уыдис, хӕст, афтӕ сты. Цӕй тыххӕй сты афтӕ? Кусын хъӕуы. Нӕ хицауады змӕлын хъӕуы. Нӕ хуыздӕргӕнӕн хъуамӕ мӕ ныхас зынаргъ вӕййы хъыг, фӕлӕ уый куы нӕ уа, ам адӕмӕн кусын бынат куы нӕ уа, уӕд ардыгӕй цӕугӕ кӕнынц. Ӕмӕ арынц Уӕрӕсе та у дынджыр, ӕмӕ иронау куыд зӕгъон, нӕ зоны, фӕлӕ рассасываются. Мӕскуыйы куы ахуыр кодтон, ахӕм ирӕттимӕ сымбӕлдтӕн. Мӕнӕ фыццаг пятилеткӕты чи ацыдис, ахӕмтӕ. Ӕртӕ цыппар бинонтӕ. Ӕмӕ сӕ фыд, сӕ цоты цот ирӕттӕ нал сты. Нал сты ирӕттӕ. Мыггӕгтӕй дӕр сӕ абон дӕр хъуыды кӕнын. Уымӕн ӕмӕ мах тынг ахӕм наци стӕм ассимиляци тынг кӕнӕм. Мах хъуыдцӕгӕн абон аныхас кӕнын хъӕуы, цӕуылнӕ нӕй фылдӕр цот? Чи хуыздӕр цард агурынмӕ цӕуы, кӕмӕн ам куыст нӕй, кӕм фӕсивӕд фылдӕр нозт ӕмӕ тамако кӕнӕ наркотиктыл вӕййынц, нӕ, ома бирӕ дзы ис. Бирӕ фӕзилӕнтӕ. Бирӕ, цӕй тыххӕй адӕмы нымӕц къаддӕр кӕны, уый. Йӕ ахсджиагдӕр абоны бон цы у? Ахсджиагдӕр у фыццагдӕр адӕм афтӕ куыд хъуыды кӕной, фылдӕр цот нын уа. Мудрый та афтӕ зӕгъдзӕни, цӕмӕй та дарон. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй дарон. Уый ууыл дӕр хъуыдиад. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй дарон. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ дарой, тыххӕй дӕр зӕгъдзӕн. Куыстуат хъӕуы афтӕ. Куыст, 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 куыст. Фӕлӕ Иран мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ бирӕ хуыздӕр цӕрынц махмӕ, нӕ цӕрынц. Фӕлӕ уыдон мӕгуыр, уымӕн цӕуылдӕр хъуыды кӕны, ахъуыды кӕнын. Нӕ идеологи Иран Сталины демографион политикӕ тынг хорз уыди. Мӕ дзы ӕххуыс мӕгуыр адӕмӕн кӕй ӕххуыс кодта, бирӕ сывӕллӕттӕ уидти ӕмӕ идеологи адӕмӕн уырнын кодта сомбонӕн ис. Ирӕттӕм уыцы нал и хъуыды, мӕнӕ мӕ нацийӕ фӕхуыйӕм фесӕфджени, мӕнӕ уыцы нал ирӕн иу секрет зӕгъджӕн ма кӕмӕн ӕй зӕгъут, кӕмӕн ӕй загътон. Чи нӕм кӕсы, уыдонӕн дӕр. Уыдонӕн дӕр секретӕй. Тбилисы университеты куыстон ӕз. Мӕ мӕм студенттӕ ахӕм рӕстӕгмӕ нӕ хъуыстой ерӕны бады вдай адӕймагӕн, ну, студенттӕ. Уӕд-иу ахызтӕн националон фарстатӕм. Демографияйы дӕр уыдонмӕ дӕр, конечно, зынавӕр сты. Мӕ уайтагъд-иу сӕ хъустӕ фӕхъил кодтой. Мӕ мах еды та куыд у, мӕ стӕй иннӕтӕм куыд у, стӕй махмӕ сытӕ тӕрсӕрынч уыдонмӕ куыд у, мах мармӕ. Мӕ дам сабыр сты, активно уже дӕумӕ рахастой. Ерын цалдӕр хаттам ӕвышы методӕй спайда кӕнун. Сӕ хъустӕ нӕ сӕгъдынц махуӕттӕ. Махмӕ адӕм нация кӕмӕн нӕй. Нал ӕрхъуыды кӕнт мӕнӕ ирон фесӕфджын нӕ фесӕфджын. Абаевӕй стырдӕр лӕг нӕм чи уыди, ме диссаг Васойы хуызӕн. Мӕ диссаг загъта, диссаг ныхас. Интернационализм – это высшая степень национализма. Националист куы нӕ уай, адӕмы куы нӕ уарза, стӕй интернационалисттӕ. Мӕ махуӕттӕ сӕхи хонынц интернационалисттӕ цадӕ, се взаг нӕ зонынц, адӕмы сомбон нӕ хъуыды кӕнынц. Мӕ сӕ аххос у фылдӕр. Миграци. Миграци. Миграци лизынц. Чи ацыди, уыдон нымӕц 8 мин взонг адӕм. Мӕ карӕн адӕм нӕ лизынц. Взонг адӕм лизынц. Нӕ уыцы проблема дӕр нӕм и. Чызджытӕ дӕр джы кӕмӕн хъуамӕ уа, цъусдӕр кӕй йед кӕнынц, сывӕллӕттӕ уарзынц. Иу проблема у. Мӕ мастӕй цъусдӕр сты сӕхӕдӕг. Миграцимӕ куы не ркӕсой, нӕ хицауад, нӕ республикӕ ӕд хъуыддаг ноджы фыддӕр кӕндженис мӕ. Ма иу ныхӕстӕ гӕнӕн зӕгъӕм. Мӕнӕ цыдӕриддӕр проблемӕтӕ исы сывӕллӕттӕ райгуырой, аудонӕй алкӕмӕн чондӕр срараст кӕнын у миграцийӕ. Миграцийӕ уайтагъд йед кӕны. Куыст кӕм фӕзына, уырдӕм цӕуы. Мызд кӕм фӕуӕлдай, уырдӕм цӕуы. Дарддӕр уӕдӕ ныртӕккӕ зӕгъӕм, Таймураз, къаддӕр мой кӕнынц, къаддӕр бинонтӕ кӕнынц, стӕй чындзӕхсӕв куы скӕнынц, цард иумӕ куы баиу кӕнынц, уӕд нӕм ис бирӕ, чи рахицӕн кӕнынц, ну, иумӕ нӕ фӕцӕрынц. Уый дӕр, зӕгъӕм, цӕй фӕдыл сты уыцы Хистӕртӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕхи куы дарой. Кӕстӕртӕ та цы хӕдзӕрттӕй ӕрбацӕуой, уыдон дӕр кӕрӕдзийы уыдӕттӕ кӕрӕдзи куыд ӕмбарой, куы ӕмбарой, уӕд уый фыццагдӕр иу хъуыддаг. Дыккаджы та уырыссагау хинвӕццӕгӕн неудовлетворенность, ни материальная необеспеченность. Уый дӕр тынг хъуыдиаг у. Ӕртӕккӕ Ирыстоны куыст ссарын у зын. Зонтӕй уӕхӕдӕг. Мӕ фӕсивӕд цӕуынц Ирыстонӕй, стӕй ацы уӕлдайджындӕй чи сахуыр кӕны, уыцы фӕсивӕд Ирыстонӕй цӕуынц ӕндӕр Уӕрӕсейы бынӕттӕм, фӕсарӕнтӕм дӕр цӕуынц, цӕмӕй сӕ бинонтӕ фӕдарой, ма дарой уый тыххӕй. Нӕ бирӕ ӕгъдӕутты мидӕг дӕр ис бирӕ хъӕндзинӕдтӕ, кӕцытӕй бирӕ кӕстӕртӕ сӕ бон хъуыддаг бакӕнын нӕу. Хой уыдӕттӕ. Ахӕм гуыппытӕ фӕкӕнынц иутӕ сӕ чындзӕхсӕвты, сӕ чызгӕрвысты ӕмӕ бирӕ кӕмӕ нӕй, мӕгуыр чи сты, уыдон уыдӕттӕм куы бакӕсынц, уӕд сӕ хъару дӕр асӕтты, сӕ ныфс дӕр. Нӕй, бирӕ, бирӕ лӕппутӕ ӕмӕ бирӕ чызджытӕ чындзы нӕ цӕуынц, мӕ ус нӕ курынц, кӕй сӕм сӕм нӕй, чындзӕхсӕв цӕмӕй скӕной, уый. Уый мемӕ сразы ут, уый афтӕ. Уый дӕр ис. О, мӕнӕ ковидмӕ рахизӕм гыццылгай. Ковид ӕнӕрхъуыдыйӕ бабын сты бирӕты ӕнӕрхъуыды. Тынг бирӕ. Ӕз уын ахӕм ӕрмӕг мӕнӕ сӕ хӕсгӕ дӕр мемӕ рбакодтон. Уӕрӕсейы сӕрдариуӕгджы хицауы хӕдивӕг Голикова чи у, уый алы дӕс бон дӕр кодта пресс-конференци. Ӕмӕ дзы махӕй арӕхдӕр, Ирыстонӕй арӕхдӕр никӕй кой кодта, фыдкой, афтӕ схонын. Ӕвзӕр уавӕр, ӕвзӕр уавӕр, ӕвзӕр уавӕр, ӕвзӕр уавӕр Ирыстоны. Ӕз гыццыл цыдӕртӕ федтон уыцы куысты. Гыццыл дзургӕ дӕр ракӕнон. 1970 азы Дагестаны уыдис землетрясение, зӕххӕнкъуыст. Ӕмӕ дзы бирӕ адӕм фӕмард, стӕй дзы куыстой уый фӕстӕ, уый уыдис зымӕджы, сӕрды та дзы бирӕ стройотрядтӕ куыстой. Ирыстоны дзы дыууӕ отряд уыдысты. Ӕз дзы иу уыдтӕн дохтыры. Ӕмӕ 1970 азы августы байдта халер. Ӕмӕ йӕ мах дӕр сымбырд кодтой, ӕмӕ куыд куыстой, ӕмӕ куыд хъуыди кусын, уый уым бакуыстой. Уырдыгӕй рацыдис 12 азы, ӕмӕ Мӕскуыйы ахуыр кодтон, стажировкӕ уыдтӕн Уӕрӕсейы Минздравы, ӕмӕ астӕуккаг Азийы байдыдта эпидеми брюшной тиф ӕмӕ гепатит. Уым дӕр федтон, хъӕуты куыд куыстой, адӕмимӕ куыд кодтой, уый. Низы ныхмӕ куыд тох кодтой? О, о, о. Уый фӕстӕ ма мын ноджыдӕр рауадис афтӕ ӕмӕ ма дыууӕ хатты федтон ноджыдӕр, куыд куыстой, куыд хъӕуы, уый. Ӕмӕ ам дӕр куы байдыдта цавӕр Минздравмӕ дӕр бадзырдтон. Фыццаг иу министр, стӕй дыккаг, стӕй ӕртыккаг. Зын бацархайӕм иумӕ, мӕ куыд хъӕуы, афтӕ бакусӕм адӕмимӕ, цӕмӕй адӕм дӕр къаддӕр рынчын кӕной ӕмӕ мӕлгӕ дӕр къаддӕр кӕной, уый рынчынтӕ, рынчындонтӕн дӕр ӕнцондӕр куыд уа, уый. Мӕ кӕд сымахмӕ исты бадзырдтой, уӕд мӕм дӕр афтӕ. Уымӕ куыд хъуамӕ рауадаид, ковиды тӕккӕ тӕмӕны куыд уӕд махмӕ зиантӕм дӕр уыйбӕрц адӕм. Фынгтыл дӕр иумӕ бадтысты, чындзӕхсӕвтӕ дӕр, ӕмӕ сын иумӕ кӕ зӕгъӕг нӕ уыди. Ӕмӕ цалдӕр хатты бадзырдтон, ламы дӕр сдзырдтон, афтӕ бакӕнӕм уал уыдон ма уадзӕм кӕнын ахӕм мероприятитӕ. Зианы та дӕр ис хъуыдытӕ, бирӕ хъуыдытӕ. Кӕмӕндӕр сӕ дзургӕ дӕр-иу кодтон. Зианджынмӕ мидӕ ковидӕй фӕрынчын амарди, ӕндӕр низӕй амарди. Мидӕмӕ ма чи цӕуӕд. Мидӕгӕй-иу зиан цу чи бадти, уыдоны-иу иу уыди, кӕуыл фӕхӕцыдис ковид, уӕд се ппӕт дӕр кодтой. Мидӕмӕ чи цӕуы, дӕу ма уадз бинонтӕй уыдтӕ мӕ рахизӕд ӕмӕ мӕ тӕфӕрфӕс ракӕн, мӕ цы арвит. Мардмӕ чи цӕуа, зианмӕ чи цӕуа, уыдонӕн сабӕттаг чи у, мард лӕвар. Уый фыццаг бон сбадын кӕмӕй ныффыссӕд ӕмӕ ацӕуӕд мӕ дыккаг цыд мауал кӕнӕд. Йе вӕрӕн бон адӕмӕй бирӕ ӕрмӕстдӕр кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдон ӕрбацӕуӕнт. Чи ма ӕрбазин, уыдон дӕр сабӕттӕгтӕ ныффыссӕнт ӕмӕ ацӕуӕнт. Кӕрӕдзиуыл ма хӕцын кӕнӕд. Ӕмӕ кӕд сымахмӕ исчи байхъуыста, уӕд мӕнмӕ дӕр. Таймураз, эпидеми, низ, уый ӕвзаргӕ нӕ кӕны. Ӕрдӕбон арӕзмӕ дӕр дзырдтай Махачкалайы дӕм мӕнӕ халер куы сыстади, уӕд ма ӕфсӕдты дӕр бахуыдтой, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзийы ма уыной кӕнӕ ома ӕндӕр уавӕрты хъомарсыд ӕрцадӕ. Ма ацы ковид ноджы фыддӕр уыди. Адӕймагӕй кӕм ӕрцахстат, уый бӕрӕг дӕр нӕ уыди. Цӕуылнӕ ӕрцыди фаг мадзалтӕ саразын, цӕмӕй мӕнӕ чындзӕхсӕвты зиантӕ адӕм кӕрӕй фылдӕр ма низджын кодтаиккой? Мӕнӕ стыр ныхас. Ныффыстам республикӕйы хицауадмӕ фыстӕг писмо. Фриаты Казбек стыр ныхасы хистӕр, уый йӕ бафыста, барвыста мӕ нӕ хъуыдыйад афтӕ уыдис ӕмӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм. Стыр ныхас, уырысы ӕмбырд, кӕсӕг, чидӕриддӕр нӕм ис ӕмбырдтӕ, уыдон иумӕ сӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ иумӕ ныхас кӕнӕм. Куыд хуыздӕр бакӕнӕм, цӕмӕй нӕ адӕм къаддӕр рынчын кӕной, уый. Ахӕм фыстӕг арвыстам стыр ныхасӕй. Мӕ цасдӕр рӕстӕг рацыдис, мӕнӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадӕй ӕрцыдис дзуапп, гӕххӕтт. Ӕмӕ йой хӕсгӕдӕрӕй ракодтон, ӕмӕ йой куы бакӕсат, зӕгъдзыстут адон Ой, мӕ рӕстӕджы исчи куы ныффыста, сыл фӕхъустай. Мах рӕстӕджы дӕр-иу гриппы эпидемитӕ уыди раздӕр, кӕд ӕй хъуыды кӕнут, уӕд. Мӕ уӕд афтӕ куыстам. Мӕн-иу хъӕу скодтам штаб, алы хъӕу дӕр. Ӕмӕ хъӕуы хицау ӕнӕмӕнгӕй иу уыдис кӕнӕ дохтыр хъӕуы, кӕнӕ та фельдшер, да? Фельдшерский пункт. Хёдон ӕмӕ ма-иу студентытӕ, иннӕ кусджытӕ ӕмӕ хёдон ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ баныхас кодтам, зӕрӕдтӕ ӕддӕмӕ ма цӕуӕнт. Зӕрӕдты цы хъӕуы, Уый телефон ӕртӕккӕ рӕстӕджы тынг ӕнцон уый. Алкӕмӕ дӕр ис телефон. Уый телефонӕй бадзурӕд, ӕмӕ йын цы хъӕуы хӕринагӕй, дзул, ну, цы гӕнӕн уыдон. Ӕмӕ йын сӕ бахӕс, ӕмӕ йын сӕ йӕ дуарыл сауынц. Ӕддӕмӕ куыд нӕ цӕуы, афтӕ. Стӕй алы бон дӕр ахӕм зӕрӕдтӕ чи низӕй тӕссаг кӕмӕн у, уыдонмӕ студентты ӕрбадын кӕн, ӕмӕ студенттӕ список ратмӕ дзурой, куыд стут, Исты уӕд исчи уӕд тӕвд кӕны, мӕ кӕд тӕвд кӕны, уӕд сын дохтыр уже хъуыддаг кӕндзӕни. Кӕд нӕ кӕны, уӕд зӕгъ, уӕ хорзӕхӕй, кӕд уӕ исты хъӕуы, зӕгъут, мӕ сӕр бахӕсдзыстӕм. Уыдон иуылдӕр рагӕй дӕр бӕрӕггонд сты. Ноль, ноль, нуль, иронау ноль куыд у? Ницы. Ницы, ницы. Ӕмӕ афтӕмӕй нӕй кусӕн. Афтӕмӕй кусӕн нӕй. Таймураз, Нодар, мӕнӕ фарон декабры мӕйы Стыр Ныхасы Координацион совет уынаффӕ рахаста, цӕмӕй ахӕм комитет саразӕм. Ома демографийы фарстатӕ чи дзура, ахӕм комитет арӕзт ӕрцыди, нӕ? Афтӕ. Ӕмӕ йӕ сӕйрагдӕр цӕуыл кусы абон уыцы комитет? Иран уыцы комитетӕй мӕнӕ Таймуразмӕ фарн бадзурӕд, йӕ хуыздӕр зонджын мӕнмӕ дыууӕ хатт фӕдзырдтой, мӕ дыууӕ хатт баст дӕн. Фӕлӕ ма мӕнӕ мӕ Взонг адӕм, дам, бинонтӕ нал кӕнынц, ӕмӕ ноджы иу хатт хъуамӕ фӕриссын кӕнон йӕ зӕрдӕ. Ссӕзӕй сбӕрдӕсмӕ ссӕзмӕ. Уыдонӕй хсӕрдӕсмӕ дуисӕс 56 сӕмӕ йӕ хуыздӕр бамбар. Процентӕн бинонтӕ никуы уыди. Фӕндзай 6%. Фӕндзай 6 Ирмӕ уыдонмӕ баппар бирӕ йӕ бинонтӕ афтӕ хъуыдысты, чидӕр развод, фӕстаг сфыст куы уыди, адӕмы сфыст советон рӕстӕгы 1900 стай фарастӕм азы. Ева 28 процент. 38. Стӕсмӕ 56. Ми республикӕйы ныхас кодтон. Таймураз, Ерманы уыцы комитеты цалдӕр ныхас зӕгъӕм, уымӕн ӕмӕ чи кӕсы, уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн се ппӕт нӕ зонынц. Уыцы комитетӕн цавӕр фарстатӕ уыдзӕн? Мӕнӕ уыцы ахсджиаг фарстатӕ мах абон кӕй кой кӕнӕм. Кӕцы фарстатӕ? Махмӕ дӕс азы дӕргъы йе куыд цӕрӕм, афтӕ куы цӕрӕм, нӕ нӕ уавӕрыл куы нӕ батыхсӕм ӕмӕ гыццыл нӕ зонд куы. Куы нӕ рӕвдздӕр уа, уӕд кӕнӕм бын. Ахӕм ныхӕстӕ, дам, кӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ, фӕлӕ ӕргом зӕгъын, цы ис уый? Цы ис уый? Республикӕйы куыст фаг нӕй, уый чи хъуамӕ архайа? Хицауад. Республикӕйы адӕм цӕмӕй ӕддӕмӕ ма цой, фӕлӕ амарой сӕхицӕн куыст, уый чи хъуамӕ архайа? Ӕнӕниздзинад цӕмӕй уа, уый тыххӕй хъуамӕ архайӕм иумӕ, фыццагдӕр ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнӕг администрад. Херманы мах комитетмӕ ахӕм хъуыдыты дӕр кӕнӕм, ӕмӕ адӕймаг бинонтӕ куы скӕна, уӕд фыццагдӕр цӕмӕй бинонтӕ скӕна, стӕй бинонтӕ куы скӕна, уӕддӕр куыд хъуамӕ цӕра? Хёдӕттыл дӕр кусдзыстӕм, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй, царды афтӕ рауади. Мӕнӕ хӕсты быдыры чи, уым дӕр бирӕ фӕсивӕд ис тӕккӕ, бирӕ фӕсивӕд. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, уый цард афтӕ у, уым алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс ӕвӕццӕгӕн, йӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнын, уый ӕмбарӕм. Уым гӕнӕн нӕй. Уым гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ гӕнӕн кӕмӕн уыдонмӕ та нӕ хъус цӕуылнӕ дарӕм. Адӕймаг цыдӕр хорзмӕ фӕбӕллы, нӕ фӕнды дӕ, цӕмӕй дӕ кӕстӕртӕ, кӕстӕрты кӕстӕртӕ дӕр цыдӕр хорздзинӕдтӕ ахӕссой дарддӕр, фӕлӕ афтӕ куы уа, уӕд кӕстӕрты кӕстӕртӕ адӕймаг чи зоны, уынгӕ дӕр уынгӕ дӕр нал чи зоны, ӕппындӕр чи зоны нӕ уой. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алы адӕймаг дӕр, алы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ ахъуыды кӕна. Ау, афтӕ куы зӕгъыс, дӕр-иу куы хойыс, мӕз мӕнӕ аланты фӕдон дӕн. Дӕу ӕрмӕстдӕр уый курӕг стӕм, цӕмӕй дӕ фӕдыл ныууадзай бирӕ цот, дӕ фӕдыл бындар ныууадзай. Ӕндӕр сомбон дӕ хӕдзары дын куы рцӕрой ӕндӕр адӕмыхатт, уӕд та ма дарддӕр цӕмӕй дзурдзынӕ? Афтӕ. Ирым мӕнӕ федералон хицауады дӕр мӕнӕ махмӕ дӕр арӕх дзурынц, куыстытӕ нӕм бирӕ. Чи нӕ кусы, уыдон нымӕц къад кӕны. Фӕлӕ рох кӕнынц рынок труда не только уровень занятости безработицы, там еще зарплата есть доходы. Мах мезд федералон уровенӕй 26% шухтер у. Махмӕ. Мӕ ерын кӕдӕм лидзынц? Мӕскуымӕ мӕ Санкт-Петербургмӕ уым та ноджы стырдӕр. Конечно, алидджевич. Мӕ ныртӕккӕ ис стратегия пространственного развития России. Мӕ уым цӕмӕй раразы кӕной регионтӕ, Хъӕусы ӕвулӕт дӕр хъӕуы бакусын нӕ республикӕимӕ дыууӕ хатт уӕлдай куы иса кӕм исы, уырдӕм алидти не бауромдзӕн. Ам ын куыст куы уӕддӕр мызд сух куы уӕддӕр алидтинц. Только кусӕн бынӕттӕ мыздтӕ дӕр уӕлдай хъуамӕ уой. Германы демографи дзурӕм. Къаддӕр сывӕллӕттӕ гуыры, фылдӕр адӕм мӕлынц. Дӕргъвӕтин цард нал кӕнынц, уымӕн ӕмӕ низтӕ сты. Разводтӕ дӕр бирӕ, уый дӕр аххос у. Зӕгъӕм, дарддӕр миграци уый дӕр аххосджын. Уӕдӕ куыст кӕн уый дӕр кӕсмӕ цас цыдӕртӕ сты, нӕ, мысыр адӕймаг алкӕй хицӕнӕй нӕ. Уыдонӕн ӕвӕццӕгӕн ис ӕмткӕй рӕзгӕйӕ цыдӕр хъуыды кӕнӕн. Афтӕ нӕу? Ӕнӕниздзинады дӕр бакусӕн ис, уӕдӕ куыст дӕр ссарӕн ис, уӕдӕ чындзӕхсӕв дӕр скӕнӕн ис, фӕлӕ нӕхӕдӕг хъуамӕ бамбарӕм. Ӕз абон кой кӕнын ирон адӕмы тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ нӕ алыварс цы адӕм цӕрынц, уыдон фылдӕр сты. Махӕн та нӕ нымӕц къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Мӕ нӕ зонын, искуы ма дзырдтам, мӕнӕ афтӕ телеуынады ӕргом ныхас, Ирабон ма ирӕтты уавӕр куыд у абоны бон? Ирӕтты ӕвӕр ӕвзӕрдӕр у республикӕйы авӕрӕй. Фӕлӕ дживедисам иу проблемӕ, мах проблемӕ нӕу. Нӕхъӕн советтон хицауады территорийыл цы адӕмтӕ царди, уыдон иу рӕстӕг систой паспорттӕй дӕр, мӕ статистикӕйы дӕр националон вопрос этно. Иу демографтӕ не зоны, сӕмӕ систой статистикӕйӕ этнодемография. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у, конфликттӕ нӕ уыди, националон конфликттӕ чидӕр загъта, куы йӕ сисӕм, ацы статистикӕ, адӕм куы нӕуал зоной, ацы уӕд конфликттӕ нал уыдзӕни, фӕлӕ уый раст нӕу. Фӕстӕмӕ хъӕуы этнодемографийӕ ӕркӕсын. Ирон зӕгъджын ирӕтты хабар куыд ссӕуы, 10 азы мидӕг иу фыстӕй Мӕн фӕнды нӕхъӕн телевизормӕ чи кӕса дзӕбӕх бахъуыды кӕны цифрӕмӕ иу хатт зӕгъдзӕн кӕд уӕ фӕнды уӕд. Дӕсӕм азӕй иу сфыстӕй ссӕзӕм азмӕ ну зӕгъӕм иумӕ ссӕзӕм сарӕзтой сфыст. Ирӕтты нымӕс Уырысы фӕсухдӕри иумӕ дуиссӕдз мин. Ирон адӕмы. 41 мины. Хо, 41 мин. Радио загътой, Ирыстоны фӕсух сты алыгъдысты. Уырысы та кӕдӕм алыгъдысты? Уырысы. Уыдонӕй 10 000 мӕрдӕгам бынаты. Нӕ нымӕц фӕкъаддӕр Иумӕ 200 000. Ӕви почти 8% у. Иу нация дӕр нӕ фӕсухи, афтӕ Цӕгат Кавказы нацитӕй зӕгъы, ну дӕсмӕ дуиссӕзӕм азы, 59 аз. Эвӕд. Аушы территориял ирӕтты процент уыди 13. 13%. 13 нӕ, 13,9, почти 14. Цӕгат Кавказы. Ныртӕккӕ та у 7,2. Авдмӕ дыууӕ гыццыл уӕлдай. Дыууӕ хатт. Дыууӕ хатт. Фӕсугъдӕн Мӕ кӕдӕм ӕвиссӕвы исчезновение наци. Ирӕттӕй сыппарӕй уӕлдай сывӕллон сы бинонтӕй ӕвдон. Сыппарӕй уӕлдай. Мӕнӕ махӕнтӕ ис ирӕттӕй. Фонджмӕ хсӕздӕсӕм хай, ну, пять и шестдесятых. Цӕцӕйнӕгтӕм дыууӕмӕ ссӕзӕй уӕлдай. Ахӕм махмӕ. Махмӕ 5%, уыдонмӕ 2%. Фылдӕр, три десятых еще. Уый цыппар сывӕллоны кӕмӕн ахӕмтӕ? Ахӕм цыппар кӕмӕ. Мӕхъӕлмӕ фонджмӕ ссӕзмӕрдӕг 25,5 процентов. Махӕй сӕфтдӕр у хабары уырыссӕгтӕ 2,3%. Уый ам Ирыстон чи цӕры? О, Ирыстоны чи цӕры. Зын уавӕры стӕм, зын уавӕры, фӕлӕ ма ис, афтӕ фӕзӕгъынц, ис уӕддӕр фервӕзыны хос. Ӕмткӕй иумӕ куы бавналӕм, ныртӕккӕ не ппӕт дӕр куы ахъуыды кӕнӕм, ӕз нӕ хъуыды кӕнын, ахӕм ныхас уыдаид, ӕргом ныхас, мӕнӕ чи нӕм кӕсы, уыдонимӕ. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн дзурын дӕр хъӕуы. Мах иу хатт нӕ уӕздандзинадӕй, ома иннӕ адӕмтӕ нӕ куы фехъусой, фӕлӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцыди, ӕмӕ хъӕр кӕнын хъӕуы. Афтӕ. Дарддӕр ма куы хъӕр кӕнӕм, уӕд хъусгӕ дӕр ничи фӕкӕндзӕн. Абон ма ис. Чи хъусай дӕр нал. Уый дӕр нал уыдзӕнис. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕвӕццӕгӕн, стыр ныхас дӕр сты, вот нӕ хицауад дӕр хъуамӕ ӕндӕр цӕстӕй бакӕсой ацы проблемӕмӕ. Ай стыр проблемӕ у. Мӕн ӕрды дӕс азы райстай, иу ӕмӕ дыууиссӕдз мины фӕцух сты ирон адӕм. Дӕс азмӕ. Мы дӕсгай азтӕ куы райсӕм, уыд-иу дӕсмӕ дыууиссӕдз азы фӕстӕ чи ма уыдзӕн ам? Ничи. Уый бӕрц ӕхгӕд хӕдзӕрттӕ дзы ис. Алагиры банымадтон, стылдӕр уынгтӕй у Ленин уынг. Алагиры. Ӕмӕ хъӕуы сӕр уыдис мойкӕ. Ме мӕ машинӕ уырдӕм скодтон, ме ныууагътон, сау бон кӕны сабат. Мӕхӕдӕг-иу нӕхимӕ фистӕгӕй рацыдтӕн. Уыдзы кӕмӕ фӕндаг уа, кӕд исчи зоны, хёйы онг. Ӕмӕ дзы ссардтон 16 ӕхгӕд хӕдзары. Уӕдӕ салгӕрдӕн та бынтон. Цы гӕнӕн ис абон, цӕмӕй уыцы уавӕр фӕрастдӕр кӕнӕм? Цы рхъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй райдайӕм? Сымбырдонмӕ бафӕрсӕм кӕрӕдзи, алӕ-ма цы кусӕм дарддӕр? Кӕдӕм цӕуӕм? Ирам хицауад ома программӕ ма уа ӕви куыд у хабар? Программӕтӕ дзы уыдис. Фӕстаг аз ма куыстон ӕртындӕсӕймаг аз куы уыдис, уӕд мӕ срок фӕцис. Уый размӕ уыдис парламенты ӕмбырд, ӕмӕ уырдӕм бацыдтӕн ӕмӕ сын фӕдзырдтон. Депутаттӕн. Нӕ уавӕр афтӕ у, афтӕ у, афтӕ у. Ныхӕстӕ цӕмӕй райдис, нӕ хицауад чи сты, уыдон барвыстон стыр фыстӕг. Кӕд ӕмӕ гъеуӕд се ппӕтӕй фылдӕр девятый, 2010 по год был, нӕ адӕм чи сты, гъеуӕд уыдысты 713 мины. Мӕ сын ныффыстон, уымӕй фылдӕр никуы уыди Ирыстон. Ӕртӕккӕ байдайдзысты гуырын сывӕллӕттӕ, мӕнӕ ӕвзӕр рӕстӕг куы уыди 90-ты азты, уӕд ӕмӕ ӕрхаудзӕнис нӕ нымӕц бирӕ къаддӕр кӕндзӕнис, мӕ исты хъӕр кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ мӕм уӕды республикӕйы хицау ныффыста, есть у нас горе-демографы, горе-демографы, которые не видят, какая хорошая ситуация. Мах хъӕуккӕгтӕ ничего, Беслӕны хъӕуккаг. Ме ныр бафӕрсыртӕккӕ Ӕлӕ ма кӕд цӕм ӕрцыдыстӕм, уый. Ну дӕр, цы рхъуыдыгӕнӕн ис ирвӕзыны хосӕн? Ирвӕзыны хостӕ нӕмӕнгӕй ис, фӕлӕ йыл бакусын хъӕуы. Мӕнӕ куыд загътат, афтӕ. Мӕнӕ цӕрӕн бынӕттӕ сын нӕ тынг стыр проблемӕ у. Кӕсутӕй куыд хӕдзӕрттӕ рӕзы, фӕлӕ адӕмы хсӕнӕй Гуырдзыстоны дӕр уым ныхас куы цыппарай гуырдзиагмӕ джирон куы нывӕра ихуызӕн кӕныни. Демографийы проблемӕтӕн дӕр проблемӕтӕ нӕ зонын. Мӕ оппозиция тынг у Гуырдзыстоны. Мӕ сӕ хицауады йӕ кодта, мӕ сӕ ныммыхуырмӕ дам кӕнут ас хӕдзӕртты чирхӕны. Вдай процент сӕхӕдӕг Гуырдзыстоны чисӕры. Гуырдзиӕгтӕ нӕ, фӕлӕ Гуырдзыстоны чисӕры. Иннӕтӕ фӕсарӕн. Махмӕ дӕр хъуамӕ бафӕрсой асеттӕ, чи аразы, кӕмӕн саразы, мӕ дӕр хай хъуамӕ уа Ирыстоны цӕрджытӕн в льготных условиях, куыд зӕгъын байдӕнчын дӕр гӕнӕн дзы нӕй. Стӕй республикӕйы мӕнӕ мӕнӕрдӕмон кӕй загътон, стратегия пространственного развития, эти ис рауайдин. Афтӕ мӕгуырдӕр куы нӕ сӕ бауромдзы аздӕмы. Мӕ экономикӕйы хъӕуы бакусын, стӕй ма сахуыр кӕнын хъӕуы. Уӕддӕр кӕд цард цӕуы, уӕд дзы бирӕ цыдӕртӕй саразӕн. Мӕнӕ цӕгӕдӕр иумӕ куы кусӕм, уӕд. Зноныл дзурын хъуыди, фӕлӕ ма кӕд абон гӕнӕн ис, уӕд ӕвӕццӕгӕн не ппӕт дӕр ахъуыды нын кӕнын хъӕуы. Кӕд нын сомбон алкӕмӕн дӕр зынаргъ у, уӕд хъуамӕ алчидӕр фыццаг райдайа йӕхицӕй, йӕ бинонтӕй. Йӕхи хъӕуы, йӕхицӕй, йӕхи бинонтӕй. Ӕз ӕй уӕддӕр не мбарын, мӕгуырдӕм цӕрынц мадам бинонтӕ тыххӕй Уый бынтон раст нӕу. Бауырныдта, мӕгуырдӕр куы цардысты, фӕндзгай сывӕллӕттӕ, ӕхсӕзгай сывӕллӕттӕ. Иннӕтӕм гӕсгӕ. Иннӕтӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, идеологи раст загътай, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дӕ хъуыды. Идеологи дӕр дзы хъӕуы, кӕмдӕр бамбарын кӕнын хъӕуы бирӕтӕн. Уыдӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, бамбарын кӕнын хъӕуы ӕрмӕст ӕрыгон лӕппутӕн нӕ, фӕлӕ ӕрыгон чызджытӕн дӕр архайын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ мадзалтӕ ис, истӕм ӕрхъуыды кӕнӕн ис. Мой та аразгӕ у ӕрмӕст ӕхсӕнадӕй нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, хицауад дӕр хъуамӕ йӕ хъус иумӕ. Иумӕ. Мӕ зӕрдӕйыл дарын ӕз, ӕмӕ абон кӕй сымбырд стӕм ӕмӕ кӕй фӕныхас кодтам, уый адӕммӕ дӕр бахӕццӕ уыдзӕни, фӕлӕ фыццагдӕр сӕргълӕуджытӕм. Мӕ зӕгъдзысты афтӕ, мӕнӕ ма юмор бамбырдӕм, давай скӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн ма кӕй фӕдзырдтам, уыдонӕй бирӕтӕ сӕ зӕрдӕмӕ дӕр нӕ фӕцӕудзысты, ницы кӕны. Бамбардзыстӕм кӕрӕдзи, кӕд ӕрбадӕм, кӕд фӕдзурой, уӕд. Кӕд нӕ а, уӕд нӕхи гыццылгай исты кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ йом афтӕ кӕд иумӕ бавналӕм, нӕ сӕргълӕуджытӕ дӕр, нӕхӕдӕг дӕр, фӕсте иу дӕр хъуамӕ ма баззайа, уӕд ма нын исты рауайдзӕн. Ӕнӕуи та мӕнӕ афтӕ фӕдзурдзыстӕм, апырх стӕм. Нӕ хӕдзӕрттӕ ма ацыдыстӕм. Нодар дӕумӕ та куыд кӕсы? Таймуразӕй хуыздӕрӕй ӕз нӕ зӕгъдзӕн. Мӕ цыдӕриддӕр загъта, алцыппӕтыл дӕр разы дӕн. Мӕн мӕн уырны, кӕд иумиагӕй хицауад, адӕм, хсӕнадон организацитӕ ахуырад ӕм иумӕ бакусӕм, ӕдвӕччӕн аивӕрзыстӕм. Стӕсӕм нусы ирӕтты нымӕц едмӕ ӕртын фонджимӕ 30 минмӕ рхӕццӕ ис. Иу хъӕуы баззадысты, фӕлӕ аивӕрзтыстӕм. Мӕнӕ кӕд Хуыцауы дӕр нӕ фесафит, мӕ кӕд аивӕрзиккам. Фӕлӕ кой проблемӕтыл алӕбон дӕр хъӕуы. Хуыцау зӕгъӕд, разы дӕн уемӕ. Ӕмткӕй куы кусӕм, уӕд алы хъуыддагӕн дӕр. Скувын хъӕуы. Ӕмткӕй куы кусӕм, уӕд алцӕмӕн дӕр ис саразӕн. Уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр мын йӕ бон нӕ ныхас цӕуы ууыл, цӕмӕй алчидӕр ахъуыды кӕна. Алкӕмӕй дӕр аразгӕ у, цӕмӕй нӕ бындур ма фехӕла, цӕмӕй нӕ сомбон не ппӕтӕн дӕр рӕсугъд уа. Бузныг у зӕгъын уӕ дыууӕйӕн дӕр. Бузныг. Бузныг. Мӕнӕн ӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕр. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй нӕ фехъусат. Дӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, фехъусут мӕнӕ абоны ныхас, уымӕн ӕмӕ уый алы хӕдзарӕй дӕр аразгӕ у. Мах иу хатт ӕфсӕрмы фӕкӕнӕм, фӕзӕгъӕм мӕнӕ ирон адӕм. Ӕфсӕрмы кӕнын нӕ хъӕуы, алы адӕмхатт дӕр хъуамӕ дзура йӕхи тыххӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ нӕхицӕй хуыздӕр ничи зоны нӕ проблемӕтӕ, мӕ нӕхицӕй аразгӕ кӕй сты, уый дӕр нӕ бамбарын кӕнын хъӕуы, не ппӕтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ ма уын иу арфӕ кӕнын нӕ абоны фембӕлды тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр, ӕппӕт цӕрӕнбон дӕр. Бузныг уын. Сымахӕн та нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ арфӕ кӕнын нӕ ног фембӕлдмӕ.